Itu ada punya nama. Bangkai gondongan kai cendane. Roti buaya lo pakai dasi. Ini rombongan dari mana ke mana? Lewat gedung gue. Udah permisi. Alah, gua belum ngopi. Iya. Bang, maafin aye bang, kalau kedatangan aye bersama rombongannya Bang Haidar kurang berkenan di hati abang-abang dan pompo semuanya. Iya. Sebelumnya aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Iya. Aye datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu sedikit banyak rombongan diterima dengan senang Lah hati. iya. Oh, diterima dengan senang hati soal gampang, Bang. Bang, kalau lu makan manisan buah kenari, jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau emang udah liat rombongan lu datang kemari, gua pengen tahu apa tujuannya. Lah, emang lu belum tahu tujuannya? Lo renang, Wah, bang mau berenang. ketawa. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Bener. Kalau bukan perempuan ada yang di dalam, nggak bakal nih. Ayo beserta rombongan nganterin Bang Haidar datang kemari. Bu, lantaran perempuan. Ya iya. Perempuan yang mana banyak tuh? Tuh, mau perempuan yang mana? Siapa dalam. namanya? Yang dalam. Dalam lagi. Bangkit. Banyak. Bangkit. Namanya Po Namira. Namira. Siapa nama panjangnya? Udah jelas ya, Pak. Kalau salah alamat repot. Nama anaknya Namira Belinda. Siapa nama babenya? Tanya dia. Tuh, lu denger kagak? Kagak. Nama babenya Abu Bakar. Hah. Nama anaknya Po Namira Belinda. Lu udah nyangkut gue gebok lu. Kalau kan lu sama gue. Lu banyak tanya kayak orang mau bikin BPJS. Gue yang sedih lah. Kan enak juragan gue. Ya iya. Bang burung kutilang terbang kawan. Iya. Terbang kawan emang susah ditangkap. Gue cuma mau bilang emang di kampung Eding ada perawan yang cakep. Oh, cakep cakep. Eh bang, burung kutilang terbang kawan sih emang susah ditangkap. Ditangkapnya aja setengah mati. Di kampungnya Bang Haidar bukan nggak ada perawan yang cakep, cuma nih Bang Haidar sama Po Namira udah seret di hati. Cintanya udah mentok bang itu. Hanya udah mentok. Mentok Udah cintanya. kayak kangen tuh. Masih masuk. Hah? Ngangguk aja. Jangan masuk. Iya, masuk lah bang. Apa-apa orang udah masuk sih. Gitu aneh. Oh begitu? Iya. Bang kagak salah Bang Haidar beli lemari. Tapi saya rusak daun kuncinya. Eh kagak salah nih Bang Haidar ame orang tua ame rombongan datang kemari. Tapi saya Konami ada yang punya. Ada yang punya. Iya. Siapa? Nih Mawang. Nih gue. Yang gimana lagunya? 2 9 9. Mana suruh begitu? Gua mah nurut aja. Eh bang Cirucuk, kuburan Cine, kuburan Islam Bang Haidar yang ngajiin. Maksud lo? Biar kata Po Namira udah punya nih, Bang Haidar berkeras buat gak jadiin. Tuh. Ngakak juga jadi terus. Jadiin lah. Jondo nekat nih dia. Jadi lu mau jadiin terus bang? Terus. Bang mendingan lu pergi ke Cikini Oh, ya? daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki nih dari gedung sini daripada ajak rombongan kayak kesampean. Nah, jadi lu ngusir gua? Gua usir. Angkat kaki. Angkat kaki lu. Angkat kakinya Bang Haidar. Gua angkat kaki. Dulu dulu sepatunya matching. Masuk dah tuh. Iya. Arahin ujung ini. Lu ngapain begitu gua angkat kaki menggu setram? Masuk gua dulu pulang. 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 Bang, ibarat baju udah kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Iya. Biar kata ayam mati bekalang tanah setapak nasinya ayam nggak bakal mundur. Oh, mundur banyak rombongan. Belum dibayar, gua nggak bener. Ya ketawa juga. Belum dibayar. Iya, yang penting kan DP udah masuk. Gitu nggak mau mundur. Bang ikan betutu mati ditusuk. Dalam kali lu kudu masak nih, hari ini palang pintu. Gua nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya? Ada syaratnya. Ada palang pintu. Oh, lu kudu beklai di sini. Eh, jangankan palang pintu, palang kereta tadi malam Bang Haidar digitin. Bisa. Dia katanya maunya begitu sampai mana pun Bang Haidar bakal turutin. Baik bang, kalau mau begitu bang, kepiting dapit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Lo pasang kuping lo biar terang, lo depin dulu jangan gua satu persatu. Mana gua belum lihat? Maju bang. Ah, lu Lu malah banyak aja. MC juga, berantem juga. Lu bayar double. Bocap double. Jadi gue nih kembangan. Pasti. Bang Haidar. Lu pergi nggak kayak? Kasih tahu. Jangan banyak bang nyontek. Oh, jadi syaratnya joget. Jangan silat. Kayak tebak kayak pukul nyamuk. Pukul nyamuk, udah bencak begitu loh. Silat. Iya, gua udah ngap nih. Main pukul. Iya. Eh bang, 10 Pukul dua pukul mah Bang Haidar nggak usah diraguin lagi. Emang kenapa? Dia juara satu main pukul. Oh, pukul silat. Pukul beduk. Emang ketawa lu ngelatih lu. Eh bang, bintang sawan awan, ayo hitungin 2001 berapa banyak abang punya jagoan nih. Jagoan ayo bakal ngadepin satu persatu. Yang mana jagoan lu? Aduh, Bang. Kurus. Gua tahu lu mikirin kontrakan gitu. Eh bang, orang kurus ketiban patung. Ah. Nih lu lihat gue punya mainan pitung. Tuh, kan, kurus bangga lagi. Sian, sian. Cukup bang, jangan banyak. Kalau mau tahu lebih banyak nonton di YouTube. Oh, apa nama channelnya? Palang pintu gentar. Oh, gitu. Promo ya? Promo, udah boleh masuk belum? Belum. Lo kok berarti mainnya bentaran banget. Makanya. Begitu doang, enak bener. Tuh, masih ada Boleh gue. masuk, juara gue. Belum. Eh bang, burung kenari warnanya hitam. Baru dapat di pasar malam. Ayo kemari bukan buat berantem. Ayo mau nganterin juragan ayo sama perempuan yang di dalam. Oh, jadi lo mau dudukin dia sama perempuan yang di dalam. Betul bang. Bang jalan-jalan ke pasar malam, Iya. jangan lupa lu beli kemiri. Oh, gitu. Kalau lo emang mau dudukin juragan lo sama perempuan yang di dalam, lo mesti langkain dulu gue punya ilmu bela diri. Oh. Gue dibayar buat galak, kenapa lo? Wah weh, wah weh, wah weh, wah weh. Eh ini hari-hari Sabtu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan gue diganggu, ntar muka lu gue bebesin di air comberan. Ah. Ya ada banyak kata banyak cerita bang. Iya. Pisau belati besarung tali. Asep pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua ngomong ngerti nggak peduli. Nyari rasa seperti kami sebagai. Lu pelan-pelan aja. Mas gue. Latihannya kan nggak kayak gitu semalam. Jangan. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Coba lagi gimana? Gampang dibayar pakai duit beneran Oke, lu kalau latihan dateng. Bego semalam gua kerja. Jari perawat kita mesti. Pelan-pelan. Ayo. Nih, Nih. tuh, Nih. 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 Nah, ditempelin nih. Lumayan dapat 2 lembar. Lembar minggir lu. Kamera lagi. Segini banyak orang ada yang misain. Ayo lagi. Hah. Ini untung buat Bang Aidar, bukan mau Obal. Ayo. Masih di gua nih. Cut. Nih. Ini lu. Nih. Ayo. Dulunya datang loh. Emang yang mana? Bentar, Pak. Ada adat. Saya tahu mukanya gua terima. Asem tangannya. Apaan sih? Kena cebok tadi. Oh iya bener dia habis cebok ya. Kasih bang, jadi bang. Bapak gua lagi dagang lu. Jadi gimana bang? Temen lu udah kalah, apa juga sama rombongan udah boleh masuk? Enggak ada lagi yang lebih serem. Lah, kalau lu nyari yang serem nggak ada, cuma lu nyari yang ganteng ini depan lu. Gitu. Lagi gila lu kurus. Lu udah boleh masuk belum? Enak aja langkain dulu mayat gua. Buset, eh bang tungtung alang-alang, rumah gedang di pinggir jalan. Biar kata tangan gue buntung, pala gue hilang. Ini juragan gue harus duduk di pelaminan. Duduk di pelaminan. Iya, Duduk di pelaminan. iya. Bangku juga tebas. Gue duduk di kasur, Kasur kan gua gulung. gue duduk di tikar, Tikar kan gua bakar. gue dudukin di ubin. Ubin gua bongkar. Gembel wah. Duduk banget aja. Galak Pak. Gua bayang. Nyampe. Bilang juragan lu bang. Iya. Bilang juragan lu suruh beli palu. Pulangin lat mampang beli kue bang. Oh gitu. Bilang juragan lu nggak gampang lat mantan gue. Pacar. Mantan gue pasti pacar goblok. Udah bang, jangan banyak tanya deh. Mau Pukul tong-tong kayu cerme, duit jigo pasang dadu. Yuk kita tonton rame-rame. Ini dua jago pengen. Oh jadi. Nih. Nih. Gua cipok. Gua cipok. Nih. Tangan lu keras bener ke atas Bogor. Pulang semua ini. Bang, bang, biar yang lawan bang. Jago juga lu bisa ngalahin temen gua. Ya, sorry yang begini. Gak ada lebih lagi. Hah? Lu jauh ke sohor ini. Di sini gua terlalu tahu bang di sini. Ya. Di sini kampung di sini. Pantas sore kampung sini. Oh, emang kalau datang di waktu johor ambil air wudhu jangan sampai kotor. Di kampung lain lu boleh ke sohor di depan gua bahkan gua bikin jontor. Bikin jontor. Bang. Kasih tahu. Gigi lu gondrong tuh. Non dikit bau lu. Bang, kayak ada pensil gua raut sampai lancip. Gua terus huruf arak-arak. Wah, apa aja lo? Bang, kasih tahu bang. Sempal. Hasan, Lu salah. salah. Gimana nih, Bang? Ajarin. Beli kue. Beli kue. Salah, makan kue. Mak, goblok. Ini gua nggak begini nih, gua nggak demen nempang pintu, gua dikamparin. Begitu. Ini yang dikit tuh. Makan kue. Makan kue. Minum air segalon. Minumnya segalon. Kayak gue. Muka gua. Blon. Kan gua guru. Ya ampun guru. Jenggot doang lu bego. Sekarang gua enak rasanya. Jangan lupa sambal terasinya, Oh Bang. gitu bang. Iya. Iya. Baju ungu sampai namanya. Ah. Ini pakai. Oh jadi berkali sini pakai nama? Iya lah. Ya lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng matanya jeli. Musuh kagak yang cari, tapi kalau ada pantangan yang buat lari. Hebat juga gua bang lari, Bang. Gimana mau lari baik rombongan, PH. Masih bener bang pahe. Lu juga bego lagi. Soalnya dikit bau lu. Kan gimana kan? Kasih masukan nih. Nah, tadi bener nih, tadi begini. Belum pinter. Ini belum masuk repot. Cepetan. Ayo dah. Dari mana datangnya cinta? Wih. Dari mata turun ke hati. Anjay. Tua lu bego. Kata, aku cekek sampai mati. Ya, cek, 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 cek. Apaan ya? Ayo lo. Cek, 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 cek. Cek. Nah, kalau kejar sebelah. Dulu. Silakan. Lu harus penasaran. Bang, Gan, gimana, Bang? gan pulang dia kan nggak masuk kan? Nggak masuk dia. Bang, kita nikah aja sama jodoh sebelah. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Woi, ntar kemana lari lo? Gitu lah. Lanjutin bang, lanjut. Tuh, habisin. Beres. Tenang. Lanjutin doang. Bang, bayar tambah ya. Ya lu udah ngap-ngapan juga. Bang, jalan-jalan ke Mayoran. Ya. Jangan lupa beli. Oh begitu. Lo kelasin masa nih jangan main Nih. Cek, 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 cek. Mata lu ya. Ini gua pakai lagi. Cek. Nih golok lu ambil, ini gua ambil. Bini lu diambil gimana urusannya tuh? Empat bang. Bodoh amat. Bodoh amat. Penasaran gue. Penyalin gantungan kunci ini. Mana ya bukuannya ayo. Jangan orang tua bego. Jangan tabokin. Jangan, ayo pulang yuk. Baju kotor. Gimana bang, udah boleh? Woi, tunggu dulu. Apa lagi? Mau masuk? Masih. Masuk lah. Leher gua ketekak. Itu baru syarat pertama bang, masih ada syarat yang kedua. Oh, masih ada satu lagi. Bang, potong kayu pakai gergaji. Gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun nih keluarga sini pada pinter ngaji. Lagu Sike juga pengen dengerin. Ini lagu sih bang. Lagu Sikenya bang. Ayo bang Lutfi. كلكم من الحبيب تميل وضعي بذلك شاهد وبعيل أما الدليل إذا ذكرت محمدا كادتم عاشقين تفينا كثير. Tuh bang, gimana bang? Udah boleh masuk belum? Cukup lah bang. Soal silat abang emang jago. Soal ngaji abang bisa luar biasa. Saya cuma bisa bilang bang bangga bukan sebarang mangga. Gua aku ini adalah palapin. Saya emang rombongannya bangga bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini yang darah palapin. Ahlan wa sahlan bang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.